Kardom dam nanglitum, BJP asorkar lake ningkan kep an haitanglo. Tangte alanglitum BJP sorkar atum development kipi aputhak alam ilitum chethan sinang. Lapen BJP asorkar atum development ko-ansi kevan ma Karbi Anglong mate Chinthong ahavar. Lapen hemso society alam aputhak ilitum chethan sinang, tangte video le pangcheng ponnon. BJP asorkar nangklang pen ke ili Karbi atum mate Karbi Anglong arat atum vote pidun pen BJP asorkar alanglitum haiponlo. Lason thakthaksi MP, MLA, MAC an sitame alanglitum haiponbomlo. Lapen lapusonsi non penang 2024 an alanglitum nanglidun tanglo. Tangte alanglitum lake ningkan kep an haitanglo BJP asorkar atum. Lapen power sitame dolo. Tangte council along pen alanglitum Karbi Anglong arat atum aphan mate Chinthong arat atum aphan kopi pisi development kipipon ma ke lake MP, CEM atum henlo. Tangte alanglitum development kipipon doma ave ma, labangso alam aputhak ilitum chethanpon pame sinang pini. BJP asorkar nangklang lapen ke ilitum rat atum sitame ning aronglo. Lapen alanglitum ruling lo. Ningkan kep an alanglitum penang ruling ponlo. Tangte ilitum Karbi atum aphan kopi pisi development nangkipilo. Lapen Chinthong ahavar ko-ansi development ketheklonglo. BJP asorkar atum lake development aputhak ke kaita alanglitum MP, MLA, MAC nanglelo tangte kaita ningje ponverlo. Bonsitame nonpu anta development ke Chinthong ahavar sitame thekpon longle pinang. Lapen Karbi Anglong along sitame development ke kaiketa alanglitum MP, MLA, MAC nanglelo pulotangte alanglitum kaiketa hangkongji lapen ningjeverji development aputhak nelitum Karbi Anglong arat atum aphan mate Chinthong ahavar aphan sitame kaiketa nangpipo pu ningjeverji. Bonsitame nonpu anta development aputhak ke kethekdamlong puke avepin na. Development dolo lake BJP asorkar hailo pen ke alanglitum hemso latrine lapen ason ason sitame alanglitum pilo. Hemso latrine lapen tovar pen chenglok alanglitum nangpilo. Bonsitame akam abang klem pameme. BJP asorkar atum akam keklem lake klempon pameme. Ajat pi akam keklempon sitame scheme ke nangvan ke nangvanpiji. Bonsitame alanglitum keklempon abang athik pen klemponpe. BJP asorkar ahormu nangkele lake sob duplicate angse. Hemso sitame, hemso latrine sitame alanglitum nangpilo lapen tovar sitame nangpilo. Penang 2023 aningkan ne kopinita alanglitum tovar sitame alanglitum nangvanpilo. Bonsitame alanglitum klempon pameme, alanglitum ingtonkok. Lapen lapuson athaksi hemso sitame alanglitum penang arong sitame palilo. Bonsitame alanglitum keklempon abang lake patangponpe. Hemso nangkele an sitame lake anuyok sitame avepinpinlo. Kreplaplo, anuyok parjap prang asonsi penang theklonglo. Lahenlo mante alanglitum BJP asorkar atum a-development ke. Lapen tovar sitame Chinthong ahavar ke nanglitum sitame theklongpo. Lahenlo ma ilitum aphan development nangkipi ke. Tovar pen chenglok, lapen ilitum aphan hemso latrine pen chenglok. Nangpiji te nangpi pamenon, kopisi alanglitum klempon pame pame medenlo. Alanglitum lake BJP sorkar atum a-development nangkipi lake sob duplicate saise. BJP asorkar atum lake hemso latrine pen chenglok ason ason tovar nangkipi lake nanglitum rat atum sitame chechinipo, duplicate ma original ma ke nanglitum thang sitame chechini laplo. Lapuson athaksi society along sitame haladak ta half percent si pipon aretlo. Alanglitum lake inut pen edang edang kelongji puta halata longle. Lapen aphrangphrang alanglitum council pen nangkapale mate council pen nangkapale ason halahei ahormu sitame nonke ave asonsi penang theklonglo. Sang, kerosene, dali, halahei sitame alanglitum aphrangphrang ke piponbomlo, motor ma ason ason sitame alanglitum piponlo, tangte nonke lahei sitame ave, only sang ma sang anchot nonke. Lahenlo ma BJP asorkar aphan nelitum vote nangkipidun, Karbi Anglong arat mate Chinthong arat atum nelitum rat akanghon pen nangkapahaidun alelo ma. CEM, MP, MAC alanglitum kipu ateng ke keduk kelak atum aphansi lahei ke nangkevanpilo. Itum lake kerosene ta do, dali, motor ma, lahei sitame aphrangphrang ke piponbomlo, tangte alanglitum lahei ke konatsi kapangbomlo mate council asor tong chothailo ma. Lapuson athaksi hemso apoisa sitame alanglitum tong panglim-etlo ma. hemso kepatangni apot ta alanglitum atangka cholaplo ma? Latrine kepatangni atangka alanglitum cholaplo ma? Nonke Karbi Anglong mate Chinthong ahavar sitame alanglitum development pipon-o, bonsitame development kethek damlong puke kiru saise, hem pen chenglok, hemso pen chenglok, latrine pen chenglok, sob kiru saise. Halahai ke anujok jarprang jarprang, nonke anujok anta kreplaplo. Lahelo ma alanglitum BJP asorkar atum Karbi Anglong arat atum aphan mate Chinthong arat atum aphan development kevanpi ke? Lapen tovar pen chenglok alanglitum development lake lang sitame nangvanpilo. Bonsitame non pu anta neng ahorong ta kapatang dam puke ketheklong, kethek damlong ke ave. Malongsi LPS, Bura Hanse arong lapen Henmunso arong along sitame non pu an sitame alanglitum development kevan puke kethek damlong ke ave. Kevan ke dolo, bonsitame duplicate saise, kepatang dam puke ave. Alanglitum lake penang MP ahut sitame alanglitum MAC sitame dak Bura Hanse arong along alanglitum meeting nangdolo. Alanglitum kechechak tekang lake labangso atovar nelitum nanglitum aphan nangphurpi lep pusi alanglitum chak tekanglo. Lapuson athaksi alanglitum duplicate saise keklem. Penang sitame alanglitum nanghut pa-oi pa-ailo. Bonsitame nelitum Bura Hanse arong arat atum mate Henmunso arat atum ke kachohela sitame kesung asonsi penang theklonglo. Lahelo ma BJP asorkar atum a-development nangkipi ke? Neli nemathang atumsi kachobanai thu kaike. Nelitum Karbi Anglong arat mate Chinthong arat atum ke nanglitum BJP sorkar nangklanglo pen ke nelitum rat akanghon atumsi nangkapahaidun. Lapen rat akanghon pen nanglitum Chinthong anam akanghon pen sitame nanglitum haipon. Tangte nanglitum kopi apotsi development kevan lake duplicate saise lo. Hemso latrine pen chenglok, ason ason dopik nanglitum development nangvanpi, tovar pen chenglok, lang athak sitame nanglitum nangvanpilo. Bonsitame duplicate saise keklem pon patangte hemso pen chenglok, anujok paprit thang mate anujok karlo pacholap asonsi non 2024 an sitame chetheklong bom. Nanglitum akethe keding atum MP, MLA, MAC nanglitum chematha damtha. Chinthong arat atum aphan akerap kepajir mate Karbi Anglong arat atum aphan akerap kepajir lapen development keponpi kevanpi. Labangso alam aputhak nanglitum chelang pame pame tha. Jirpon jongsi ahok ahok pipon pameme lapen duplicate ahormu saise pulote nelitum non MLA pen sitame nanglitum aphan vote ke nangpidunde. Alanglitum BJP asorkar atum akam keklem lake sob duplicate saise. Nelitum lake Chinthong arat mate Karbi Anglong arat atum ke nanglitum aphan vote nangkipidun lake malomso aphan kali. Lapuson athaksi nanglitum sitame tovar pen chenglok development aputhak sitame nanglitum nangpijite nangpipon pameme. Ar kar hemso nangpi karlo cho-et, latrine nangpi karlo cho-et, tovar nangpi karlo cho-et, lapuson ke nanglitum sitame chokche. Nangpijite nangpipon pameme development sitame nelitum Karbi Anglong arat mate Chinthong arat atum sitame nanglitum aphan vote nangkipidun lake malomso aphan kali. Nanglitum nangkai aphansi nelitum vote nangkipidun. Nanglitum nangkai mesen ni mate Karbi Anglong arat atum pen merap pen ni aphansi nelitum Karbi Anglong arat mate Chinthong arat atum sitame vote nangkipidun. Tangte halahai nanglitum chematha dam pametha. Non nanglitum serang ho kangni long ke komat ajoine? Karbi Anglong arat ajoine. Tangte nanglitum pi apotsi Karbi Anglong arat atum aphan development kevanpipedetlo? Vanpi lake karlo kecho saise. Tangte lahenlo ma nelitum vote nangkipidun ale lo ma? Lapuson pulote komatsi vote nangkipidun abang kedojilang? Nanglitum akethe keding atum mate MP, MLA, MAC atum nanglitum chematha dam rinti tha. Chinthong arat atum mate Karbi Anglong arat atum sitame lapen BJP sorkar ahin pen isi scheme nanglepo, hemso latrine scheme nanglepo. Jongsi scheme nanglelo pulote aphrangsi lake tangka si nanghangpon peprang lang. Lapen documents nanghangponpo, bonsitame lahai tangka kipidun lake komantu adin pen ne ningkan ingkoi bak ta kepleng thupo. Bonsitame lahai ahemso sitame non pu anta nangkelele ason sitame penang dukpilang lapen nangkele tang atum an sitame ketangte asonsi penang thekpon longlo, karlo kecho tangsi dolo non. Nelitum Chinthong arat mate Karbi Anglong arat atum ke keduk det kelak det atum. Nanglitum aphan apor nanglelote nelitum ke vote nangpidunpo. Bonsitame nanglitum abangke chematha damde. Scheme nangpiji lake sob duplicate saise. Lahenlo ma BJP sorkar atum caroling apower do ningkan 10 ningkan 15 alanglitum caroling apower ajakong lapen rat aphan kerap ajakong kepajir lahenlo ma? Nanglitum nangli ningkangsam pen arat atum aphan kipi karlo kecho saise, lapen tovar nangpi karlo kecho saise, lapen hemso latrine pen chenglok, lapen society along sitame non hadak sitame karlo kecho asonsi thekpon longlo. Sang kipi sitame edon pen edangdang ta pipe, lin pho, lin kep, lin throk lasonsi kipipon. Lapen aphrangphrang nangkele scheme anta bonsitame nonke ave. Ason ason dopik aphrangphrang nangkele kerosene, dali alam ke nanglele. MP, MLA, MAC jongsi nanglelo pulotangte nanglitum ke aphrangsi kaningje lake development aputhaklo. Nanglitum aphan nangkerapji aphansi nelitum kevanglo pusi alanglitum kaiketa nangningjepo. Bonsitame alanglitum akam chuntanglote dak pen ke avelo. Krai-etlo, vir-etlo, latum ke thek masi theklonglo. Theklongji meeting along theklongpo lam chot. Tangte lake ili Karbi Anglong arat atum aphan mate Chinthong arat atum aphan vote nangkachehang aphan chotlo don marli atum. Nanglitum non MLA pen ke nanglitum ludun alam ma? Jongsi nanglitum ludun alam pute nangli ning kehang Karbi Anglong arat atum chematha dam rin titha. Ilitum BJP asorkar aphan kepahai lake penang ningkan kep ningkan kep an plengtanglo. Bonsitame alanglitum lake development ke nangkevanpi ke non bonsitame nanglitum Karbi Anglong arat atum chetheklonglo. Hemso latrine pen chenglok ason ason nanglitum kechinilo. Tangte lahenlo ma nanglitum, nangli ning chingsamlo ma? Karlo kecho development nangkevanpi lapen karlo kecho hemso nangkevanpi lahai nanglitum, nangli ning chingsamlo ma don marli atum? Tolalo don marli atum, Chinthong ahavar mate Karbi Anglong arat atum aphan a development nangvanpi alam aputhak lalo. Pini video abang lapu-an si pevang kapa. Kardom.